Assalamualaikum, halo semuanya. So welcome back to Oral Zara YouTube channel. Jadi di video aku kali ini aku bakalan bikin Teacher Day Squishy Tag atau kayak hari guru Squishy Tag. Squishy Tag ya gitulah pokoknya. So kayak gimana videonya, jangan lupa tuh diklik like, comment, share, and subscribe. Pasti kita like. Oh ya, sebenarnya ini udah telat beberapa hari, kayak berapa hari ya? Pokoknya beberapa hari yang lalu. Jadi nggak apa-apa lah ya, yang penting kita bikin aja daripada ketinggalan sampai bertahun-tahun dengan berhari-hari ya. Jadi aku udah siapin 10 tag. Maafkan tulisannya karena tadi pulpennya macet-macet ya kan. Oke, kita langsung ke tag yang pertama aja ya, nggak usah lama-lama ya. Kalau kalian pengen kredit bisa di description box. Sebenarnya sih udah ada orang yang bikin, tapi karena nggak banyak jadi aku ikutan bikin aja. Oke, yang pertama, Squishy yang berpakaian seperti guru. Karena guru itu berpakaian seperti guru. Oke, pokoknya di sini intinya Squishy yang mirip guru atau berpakaian seperti guru. Oke, aku pilih ini karena ini kayak mirip banget kan, kayak pengen ngajar. Tuh, udah pakai topi, pakai sepatu, pakai baju, pokoknya mirip sama guru pengen ngajar. Maafkan backsound yang berisik. Ini yang pertama pilih ini. Untuk tag yang kedua itu Squishy yang huruf depannya G atau T. Karena guru and teacher. Jadi G atau T. Karena di sini aku cuma punya T doang. Jadi G-nya nggak usah. Kalian kalau punya keduanya juga boleh kok. Oh nih. Oke, ini dia tupai. Aku soalnya nggak punya G, jadi aku T. Tapi kalau kalian nggak punya T terus punya G bisa kok. Menurut Squishy kalian aja. Itu tupai ya. Lanjut, tag yang ketiga yaitu Squishy yang huruf belakangnya huruf U atau R. Karena guru U dan teacher R. Oke, untuk itu aku punya keduanya. Jadi kalau kalian punya keduanya atau punya salah satu juga boleh aja, karena nggak memaksa juga ya. Untuk R ini ada Yummy Bear, ini, dan masih ada hamster. Tadi kayaknya nggak kelihatan. Nah udah. Untuk U-nya aku punya labu U. Ini nggak terlalu slow dan baunya juga udah hilang. Lanjut, tag yang keempat yaitu Squishy yang harganya sekitar 25.000. Kenapa? Karena apa? Hari guru itu pada tanggal 25 November 25 kan. Jadi kalau kalian punya Squishy yang harganya pas 25 atau mendekati atau lebih beberapa ribu gitu, itu bisa dikategorikan ya. Kayak gini nih, ini harganya sekitar 22.500. Pokoknya nih semua tagnya yang bersangkutan dengan guru ya, kan hari guru meskipun telat makan. Jadi aku telat 2 hari ya. Ya, telat 2 hari, 2 atau 1 mungkin. Oke, lanjut tagnya. Untuk tag yang selanjutnya itu Squishy yang pernah dibawa ke sekolah. Tag kita aku ini nih, ini pernah nih aku bawa sekolah. Sama unicorn yang kepalanya itu loh, yang bisa dimasukin pulpen. Mana ya? Gak tahu, pokoknya ada ya. Pokoknya itu juga pernah aku bawa.
Lanjut itu squishy yang dibeli dari hasil prestasi, kayak kerja keras sendiri di sekolah. Misalnya kayak kalian habis juara, habis itu lomba, mengikuti kegiatan apa-apa yang menghasilkan duit. Dan untuk itu tuh aku pilih ini karena dulu itu aku harus ngumpulin uang jajan dulu. Sebenarnya itu bukan prestasi sih, tapi hampir hemat juga. Terus sama hasil juara. Untuk tag yang selanjutnya yaitu squishy yang dibeli pada bulan November. Untuk itu aku pilih yang kemarin kita hunting ya, yaitu hotdog. Sebenarnya masih ada lagi yang lain, tapi aku dapetnya cuma hotdog sih. Bukan nggak dapat, tapi males. Oh, ini juga termasuk ya? Oh, enggak. Itu dibeliin sama Japas, sama adek. Ini. Lanjut yaitu squishy yang dibeli dengan penuh kesabaran karena guru itu mengajar kita dengan penuh kesabaran, tulus, dengan sikap kita yang nakal-nakal, yang susah ditegur gitu kan, sama kayak di kelas gue. Oke, untuk kita aku pilih ini. Ini kan besar, jadi harganya pasti lumayan mehong mahal gitu kan. Jadi kemarin tuh kalau nggak salah harus ngumpulin duit dulu, harus sabarin dulu, karena sebenarnya aku udah lihat berminggu-minggu yang lalu dan baru beli pas hunting kemarin. Tag yang ke-9 yaitu squishy yang disayang. Aku sayang semuanya sih. Aku harus ngerawat, menjaganya dengan penuh kasih sayang semuanya. Nah, ini yang ada di box yang itu juga yang license terus mini, dan di belakang ini semuanya aku sayangi. Dan yang terakhir ini tuh bukan tag, tapi ini tuh kayak jenis pertanyaan gitu guys. Jadi yang terakhir aku pengen kasih kalian pertanyaan, dan kalian bisa langsung komen aja di bawah dengan jawaban kalian yang ada di pikiran kalian. Yaitu siapa guru yang kalian sayang dan kenapa? Siapa nama gurunya, pelajaran apa, terus kenapa? Misalnya kayak sering apa ya? Misalnya kayak olahraga gitu kan, karena gurunya menyenangkan ini dan lain-lain. Tapi kalau aku sih semua guru kayaknya. Oke, kalian bisa langsung komen aja di bawah. So guys, kayaknya segini dulu video dari aku, karena kita udah bikin teacher atau guru squishy tag. Teacher dari squishy tag. Ya oke, dan kalian bisa langsung kredit, dan tagnya ada di description box, kalian cek aja ya kalau aku nggak lupa ya. Oke, so thanks for watching dan nonton. Jangan lupa untuk diklik like, comment, share, and subscribe. Dan kita bakal ketemu di next video apabila Anda sudah subscribe dan nyalakan notifikasinya agar kalian tahu kapan aku upload video terbaru. Oke? Siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Mas, sayang.